Arkadaşlar bu videoyu izlemeden önce 4K'da şöyle bir problem var. Mesela çok detaylı, çok böyle gezeceğiniz, böyle adım attığınız zaman böyle çok tepen bir yerde olursa şey oluyor. Yani böyle onu hani 30 FPS'te çekiyor demiştim ya. 25 FPS'te falan çekiyormuş. İnsanlar onu 30'a yuvarladıkları için şey oluyormuş. Yani bilgisayarda da baktım ben, şeyde de 25 FPS falan yazıyor. Yani 25 FPS'te çektiğinden dolayı yani 4K video çekiyor. Ama lakin şöyle bir sıkıntı var. FPS gecikmesi var. Hani de diyorsunuz ya abi 30 FPS ne işe yarıyor? 60 FPS ne işe yarıyor? 120 FPS ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu FPS işi, mesela ben şu elimi salladığım zaman bu elimi geç algılıyor. Ama 60 FPS'te böyle bir sıkıntı olmaz yani. Ben elimi aynı anda götürdüğüm zaman elim aynı anda gider yani. Aynı şekilde git yani, beni gördüğünden dolayı yani elimi sallasam bile aynı anda orada da sallar. Ama bu 4K'da bak şu hareket dona dona gider yani. Dona dona gider ama 60 FPS'te de 120 FPS'te böyle bir sıkıntı olmaz. Yani FPS'in açılımı zaten saniye başına düşen kare hızıdır. Yani 1 saniye 25 FPS düşerken yani 1080p ya da 720p video çekerseniz 720'de 1120 FPS veriyor. 1080'de 60 FPS. Yani ben şu eli 1080p'de 60 FPS'de bir video çeksem, şöyle yapsam şu elimin gidişinden 60 tane yapar yani. Bu elimin öncesini de bana göstermiş oldu. Yani onu daha çok algılar. Yani kısacası FPS'ten dolayı bir sıkıntı var. Yani FPS'i yani 4K'dan video çekecekseniz eğer, mesela şu an bu videoyu 4K'da çekiyorum. Niye 4K'da çekiyorum? Çünkü hareketli bir ortam yok. Hareketli bir ortam olmadığı için işte sabitledim bir yere, bir duvarın işte bir yerin üstüne sabitledim. FPS'in değeri videolarda bu kadar önemli. Mesela 60 FPS, 120 FPS'te mesela video çekiyorsun, güzel, hoş. Peki videoları yavaşlatmak istiyorum. Diyelim ki ben video yaptım. Mesela bu bardağım düştü, kırıldı. Ben bunu yavaşlatmak istiyorum. Ben bunu yavaşlattığım zaman, mesela 5 saniyelik olan bir video yavaşlattığım zaman 15 saniye olacaksa, o 1 saniye, mesela 5 saniye demiştim videoyu, 15 saniye yaptım. O 1 saniye içinde 25 kare hızı, yani 25 FPS yetersiz bir FPS. Ne kadar çok FPS'in olması video çekiminde hareket biçimini daha çok algılar. Ben böyle bir elimle şöyle bir yapsam 120 FPS'te bütün elimin boyutunu algılarsınız. Ama 4K'da 25 FPS'te şöyle yaptığım zaman elim arkadan bulanık bir şekilde gelecektir. Orman videosunda böyle değil. Eğer dikkat edecek nokta olursa böyle şu kamerayı, şunu ekran diye düşünün. Ben bunu tuttum. Böyle ormanı böyle bu şekilde çektim böyle. O zaman çekmesiyle ağaçların yukarıya çektiğim zaman böyle bir donmalar olmadı. Fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Yani öyle bir donmalar olmadı. Ama mesela ben normal yürümeye başladığım zaman şöyle mesela sallanıyor şöyle. Biraz da şey yapayım. Sallanıyor böyle, ellerim sallanıyor, işte böyle sağa sola geziyorum, şöyle sağa sola bakıyorum. Yani orada çok bulanıyor. Yani 24K'da böyle bir ortamda video çekmek zor. Yani insanların hoşuna da gitmez. Şahsen ben izlerken hoşuma gitmedi. Sadece 4K'sını test etmek için çekmiş olduğum bir videoydu. Montajlarla da o sınırı indirebildiğim kadar indirmeye çalışacağım. Bakacağım artık, hayırlısı arkadaşlar. Yani orman videosunu izledikten sonra da ne demek istediğini gayet iyi anlayacaksınız. FPS'in değeri burada o kadar önemli. Sadece 4K'da videolar nasıl gözüküyor onu test etmek için de yani videolarım 1080p 60 FPS gelecek büyük ihtimal. Çünkü FPS'in değeri, yani dediğim gibi FPS'in değeri çok önemli olduğu için, onun için arkadaşlar sizi orman videosuyla baş başa bırakıyorum. Bakalım ormanda nasıl kaybolmuşuz, izleyelim. Ama dediğim gibi bulanıklıklar olacak, hareketlerde gecikmeler olacak. Bu da FPS'ten kaynaklanan bir sorun. Yoksa 4K'da sıkıntı yok yani, böyle sabit bir şekilde durup şöyle ellerini arkana yaslayıp bir şekilde video çekebilirsin, yani onda bir sıkıntı yok. Hadi iyi seyirler o zaman.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Söylemiş olduğum Eken H9R modelinin görüntü kalitesini test edeceğiz şu an. Ben şu an 4K'da video çekiyorum. Şu an ormanlık bir alandayım. Ben şu an videoyu çekerken öbür 1080p ya da 720p videoları çekmemiş oluyorum. Bir kahvaltı için bir piknik alanına geldik. Göktürk'te bir yere geldik. Gök'te bir park alanına geldik. Park alanı yani. Ormana geldik yani. O ormanda da hazır ormana gelmişken ben de ormanda 4K'da video nasıl çekilir onu göstereyim dedim. O zaman şöyle ben size ormanı göstereyim. Bir yandan da konuşmalarıma devam ederek bu güzel manzaranın tadını çıkaralım. O zaman öbür tarafa dönelim mi? Evet arkadaşlar ya, kamera inceledim ben bayağı. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman çok şey fark edeceksiniz. Yani 4K'da video yani. Ben bunu büyük ihtimal şirkette atarım çünkü ben bu videoyu şeyde atmaya kalksam, evde atmaya kalksam bir gün sürer yani 4K'da video atmak. Büyük ihtimal şirkette de 1,5-2 saat falan sürer 4K video atmak. Ben zaten şu an test amaçlı çekiyorum. Şu sinekler de bir rahat bırakırsa çok güzel olacak. Ama maalesef ormandayız. Ormanda olduğumuzdan dolayı da bu tarz olaylara maruz kalmak zorundayız. Hatta şurada bir odun var. Kurumuş bir odun. Tamam, sofamız da hazır. Hatta şöyle birazcık size etrafı izleteyim. Arkadaşlar kamera benim şeyimden gayet başarılı bir not aldı 4K şeyin bakımından. Su testini falan da yaptım ben. Su testleri de çok başarılı yani. Suyun altında mesela o kabını taktıktan sonra çok sesi biraz daha algılaması zor oluyor ama yani su kabını taktıktan sonra için böyle vlog tarzında bir şey çeker ki ya gideyim bir arkadaşım, şu sinekler neymiş ya. Yani su kabını takan birisi neden su altında konuşsun yani konuşamazdı zaten de yani su kabını taktıktan sonra yani böyle tutmak varken neden su kabıyla birlikte konuşsun? Yani su kabını takan biri suya girer, su altı çekimi yapar. Onun için orada su kabını taktıktan sonra birazcık şeyde sesinde biraz sorun oluyor, biraz boğuklaşıyor. Çünkü onu bir alana hapseden bir şey var. Bu arada ben şu yoldan geliyorum. Şu yoldan. Eğer kaybolursam o yolu bulabileyim diye. Bizimkiler de şu tarafta falan otururlar. Bir dere vardı küçük. Oraya geçtim. Sırf çekim yapabilmek için buralara geldim. Ama burası çok güzelmiş ha. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde göstereyim size. Birazcık da bu şekilde konuşalım. Arkadaşlar dediğim gibi hatta şuradan bir yol gidiyor. O yolu takip edelim. Şöyle ikiye ayrılıyor. Bir sağa. O ses neydi lan? Bir sağa bir sola ayrılıyor. Abi bu sinekler ne böyle ya?
Bir sağa bir sola ayrılıyor. Bir sol yoldan gidelim. Bak vallahi sinir oluyorum ha. Arkadaşlar. Ay gözüme girdi. Gözüme girdi. Gözüme girdi. Arkadaşlar gözüme sinek girdi. Abi gidin ya, ne var ya bende, ne var? O ne lan? Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bir şey buldum. Su. Biraz böyle. Ya bak 2 oluyor. Arkadaşlar bu orman videosu, ışıkları kameranın gayet başarılı. Ondan sonra şeyi başarılı. Çekimi olsun, görüntüleri olsun. Gayet başarılı. Hatta şöyle bir tane güneş ışığına çıkalım. Bakalım kameramıza güneş ışığı vurduktan sonra nasıl bir şey oluyor. Çünkü burada daha fazla dayanamam. Gözüme sinek giriyor çünkü. Şöyle. Nereye girdim? Amazon'a girdim sanki ya. Nereye girdim abi ben? Şuraya bak. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Siz birazcık müzikle birlikte. Siz birazcık güzel bir müzikle bu görselin tadını çıkartın. Arkadaşlar şu an geri dönüş yolundayım. Gözüme sinekler kaçıyor. Hatta iri sinekler kaçıyor. Ve bunlar beni rahatsız ediyor. Yani elimden geldiği kadar size bu güzel manzarayı müzikle birlikte sunmaya çalıştım. Şu an gördüğünüz gibi bir mücadele içerisindeyim. Düşmemek için de zor tutuyorum. Kameraya bakmak için de zor tutuyorum. Bir dakika, ben nereden geldiydim? Ha. Ya. Arkadaşlar olacak gibi değil yani böyle. Olacak gibi değil. Gözlüğümü taktım ben. Soruyor olabilirsiniz. Abi gözlüğün takılı, neden gözlük takmıyorsun? Doğru yani, şu an aklıma yeni geldi. Neden gözlük takmadım ben de şu an kendi kafamda düşünüyorum. Niye takmadım acaba bu zamana kadar? Arkadaşlar çok güzel bir ortamı var buranın. Harbiden çok güzel. Şu gözlüğü bir çıkartayım da şöyle olsun. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Huzurlu, sessiz, orman, ışık, kuş cıvıltıları, sinek, ondan sonra yol. Çok güzel abi ya. Göktürk'te böyle bir piknik alanına geldiğim için çok mutluyum. Hem size de bir içerik çıkmış oldu. Size düşünmüş oldum. Hem kendimizi düşünüyoruz hem de sizleri düşünüyoruz. O zaman şöyle yavaştan gideceğimiz yola doğru yol alalım. Efekt katayım mı? Şu an arkadaşlar benim bak harbiden sinirleniyorum ha. Harbiden sinirleniyorum. Şu an beni kameramın diyor. Gözlüğümün şeyiyle bakıyorsunuz. Yani Photoshop'ta veya da Premiere Pro'da bir şey değil yani. Bu benim gözlüğüm. Şöyle göstereyim. Gözlük taktık. Tabii ben böyle pembe görmüyorum. Kamera pembe görüyor. Ben gayet güzel görüyorum.
şöyle azıcık efekt yani. Azıcık efektli bir şey çekelim. O zaman size müzikle iyi seyirler. If you don't love me, let me know. And if you don't love me, baby, love me, love me, love me, baby, why won't you let me go? If you don't love me, let me know. And if you don't love me, baby, love me, love me, love me, baby, why won't you let me go? Friday night. Arkadaşlar gezerken şey gördüm. Şöyle bir değişik bir şey gördüm. Yani göstereceğim şey artık ne amaçla yapılmış bilmiyorum. Kötü zihniyetli insanlar. Bu ne abi? Ne bu? Yani bunu ne mantıkla yapar? Ne mantıkla bunu yaparsın? İlginç. Değişik yani. Oğlum bak ben geldim ama ben nereden geldiğimi bilmiyorum şu an. Kayboldum lan. Bir dakika abi ben nereden geldim? Sen ben bu yolu takip etme Osman. Biz böyle bir yoldan geldik. Aman Allah'ım bu ne? Gözümü takıyorum abi ben. Ay! Bir şey battı. Aha yol gördüm. Yolu gördüm vallahi gördüm. Gördüm. Oh! Bak. Arkadaşlar bir mücadele içerisindeyiz. Şu an gördüğünüz gibi hayat mücadelesi veriyorum buradan. Şu an bir hayat mücadelesi veriyorum. Ben nereden geldim ya? Nereden geldim lan ben? Ya gitti. Abi kayboldum, harbiden kayboldum. Suyu bul abi. Suyu bul. Suyu bul. Yoksa gideceğiz yani. Kaybolduk. Kaybolduk. Harbiden kaybolduk. Yolu bul. Suyu bul. Dur abi. Kaybolduk lan. Bu ne abi ya? Ne değiyor bana ya? Yok abi. Yok. Yok. Çok farklı yerlere geldik. Çok farklı yerlere geldik. Kapat şu gözü. Az aşağı in.
Şeye geldim. O yol ayrımına geldim. Oh. Demin size gösterdiğim bir yer vardı ya. Şurası. Harbiden kayboldum. Ben şuradan geldiydim. Harbiden kaybolduk. Ben nereye gittim oğlum ya? Bir dakika. Gittim böyle. Buradan geldim galiba. Gittim burada. Yol ayrılıyor ki dedim. O zaman şuradan mı gelmiş oluyorum? Ben buradan geliyorum. Oraya nereye çıkıyor orayı bilmiyorum. Aman abi. Koş abi koş. Kaybolduk yoksa. Koş kaybolduk. Orada bir kırmızı bir araba var. Ben nereden geldim lan? Nereden geldim lan ben? Yok abi benim yol böyle gidiyordu. Abi suyu bul. Suyu bul. Sudan geldim ben buraya. Sudan geldim. Nereden yiyeceğiz yoksa? Osman suyu bul. Suyu bul. Efendim? Geliyorum. Baba. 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 Baba benim hayatımı kurtardın baba. Gidin ya gidin. Babam sağ olsun. İsmimi söyledi. İsmimi söyledi. Oğlum ben bu kadar gelmiş miyim lan? Arkadaşlar harbiden kayboldum. Vallahi şu balta girmemiş ormanlarda kayboldum. Ben daha oralara falan gitmişim. Biraz daha geri gelmem gerekiyormuş. Gördüm ha bizimkileri gördüm. Vallahi gördüm bizimkileri geliyorum. Koş oğlum. Koş.